sin, díobh sé mar phobal na héite agus hanal measc le rinne eile a measc phobal na héite ach go héirid do bhreanna díthe gur a céad maigh agus gur a fada buid. Mai hu héan a airdaí ráte gomáid. Inis ní bheith me jabalta an ihe seo a rockdail gan cedú ó Nick Fadjin? Mai a Vic Fadjin agus tá brunú bag buideach a Helen de chocolate an brunú bag buideach seo ort a waia de chocolate chart agus ar méle buiachas. So, Joey Clive Pictor. Oscalé go bheici, tá sé an Samuel, tá sé Samuel Oscalé. Inis a cháirte mar a dúirt Verdi an sin tá muid anhuiach den amrátaí agus bhhailinn gríongraf a ghlacu den amrátaí leis na daoine ar an ardan. Tá jocu leis na mrátaí hocht an seo glacimid selfie mór an seo. Michael Orr? So na mrátaí... So gur a céad maigh bunaigí soltas an chéid eile den ihe. An céadúr ramen seo is cuairteach mar rithar a bhíon na cinere agus sin siar insna seachtóidí nuair a bhíon coláiste nua bhonathe. Ach ó ceapú mé I mo phríomhaimeach ar gailín is brealam teachtar cuairtean seo ahan bblion más féidir. Chéan an spirit, an atmosfér, an sprí a bhíon ag na scoláirí I bhaim go mór orm. Bhíon anna atmosfér agus is léir go man siad sult ar dói as teacht an seo. Curran sé ulla mo chrí a gcónaí teach go maithróirtaí agus go colaiste waithróirtaí tá na ghéalaigh an saibhar agus tá na daoine aonta go Joe jazz agus an rud is tábhachtaí na bhfuil spirit atá a gula dhéimhnú téachí bhrá don na ghéalaigh sna bliantaí atá roin. Cé mar a bhfuil mé inta brada, bhfuil mé bainse leis an hálaiste seo ran sé má mór dúsa for mé an teisina be gobar sa hálaiste agus ha mé anta sásta go bhfuil job agam an seo bliana a bliana agus cé mé ra go míon déis ar dóigh na scolarí a hagan an seo agus táid anta buiad an phobal an seo agus éir dóitán agus táid anta sásta. Well, is mu sé an ó dibh agus cé mé ra nach bhfuil deachcéimhne agamsa as a bheith an seo a galaiste waithróirtaí. Thosa mé maithe a cheanara nídéag nóchas a seacht agus ó hena le. Bhí mé mar bhúnseoir mar las fríomhide agus mar fríomhide sa deireadh. An daobh agam leis an ceantar, géalaigh den scoil sa ceantar seo. Ceanan na rudaí is mó a bhail mé ag an ceantar seo. Ardmholaú tiltte ag na mrátaí as an colaiste seo a chur ar bun a céaddul síos agus tréslíon fásta le géal linn. Ach beidir ceanan na deachcimhnaí is mó tugamsa na gur cas mé ar ma bhain céile an seo nuair bhí muid beirt ag obair an seo sa bhliain 2000 agus fósmuid agus tá beirt cailíní jazz aganne anis agus a bhuichas is dótha leis an institúd seo agus gur a fada buan an colaiste seo. Rud táhairta go bhfuil géalainn an sáte go mairóta le cara bliain agus ceann a bhíon tamhaid agus inta móra tá na náirt agus tá meid aonanta sésta go bhfuil siad an tá agus go fáil go léidir agus sa méadú
Tá méidir teart ar lína bu éisi teart agan ham bliain, agus sílim sa gur rud einta atá fáhain fphobal fáhaine airigid agus fáhaine an gréalaigh agus an háiltar agus an teanga agus is mór rud is mai rud ag gáil se táú an seo ha mairóta. Tá mé Harbh sásta a bhéon seo i mar ortaí a nacht san anad aisina leis an cantar fear táhachta cantar a muintear na cantar mar ortaí ag cóthú an teanga Gaeilge, ag cóthú an ceanúna úla agus ag coveid agus ag cosint an teanga Gaeilge. Ba bhailm a có airdeachas a dhéanú do achan duine san coiste, achan duine san drám Gael-linn agus achan duine ag obair go díon díalathe ag obair go cruaí ag bógu an teanga Gaeilge contása. So a rís tá mé Harbh sásta bhíon seo tá go leor nó chud mór obair ar siúil san cantar seo, san cantar na Gaeltacht, timpeall an éireann agus ar náid tá ceangal mór idir an tuisceart agus gunn an áil agus tá chud mór obair ar siúil, so gur a mí mai agus tá mé Harbh sásta bhíon seo agus cóairdeachas dá achan duine le do sár obair ag bóga an teanga Gaeilge contása.